Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Günay Yayınları 5. sınıf matematik Zoom kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Doğal sayılara basamak ve bölüklerine ayırma temel beceri testi 3'teyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Yukarıda verilen rakamların tamamı birer defa kullanılarak yazılabilecek 4 basamaklı en büyük tek sayı kaçtır demiş. Tek dediği için birler basamağına 3, 5 veya 7 yazılacak arkadaşlar. 0 gelemez. Yani birler basamağında 0 olan seçenekleri eledik. En büyük dediği için ve 4 basamaklı dediği için ben binler basamağına 7'yi yazıyorum. Sonra 5'i yazıyorum. Sonra 3'ü, sonra 0'ı. Ama bu şekilde oluşturduğumda arkadaşlar benim sayım çift sayı oluyor. Benden tek istediği için 0 ile 3'ün yerini değiştirdim. Doğru cevabım 7503 B seçeneğinde. Yukarıda verilen abaküste binler bölüğü 407, birler bölüğü 935, milyonlar bölüğünde 43 bulunan doğal sayıyı göstermek için Yaman abaküse kaç boncuk daha eklemelidir? Şimdi milyonlar bölüğünde 43 var. Binler bölüğünde 407 var. Birler bölüğünde 935 var. Milyonlar bölüğünden başlıyorum. 4 tane olması için arkadaşlar buraya bir tane daha boncuk ekleyecek. Buraya geldim. 3 tane olabilmesi için bir boncuk daha ekliyorum. Şimdi 100 binler basamağına geldim. 4 tane olması için bir boncuk ekliyorum. 0 tane zaten hiç olmayacak. Buraya binler basamağına geldim. 7 tane istiyor. Şu anda 4 tane var. O zaman 3 boncuk daha ekledim. Yüzler basamağında 9 vermiş. O zaman arkadaşlar toplam 9 tane boncuk olmak zorunda. 5 tane ilave ettim. Burada arkadaşlar 3 yazıyor. O zaman 3 olması için bir tane ilave ediyorum. 5 yazıyor. 5 olabilmesi için 4 tane ilave ediyorum. Toplayalım. 1, 1, 3, 5, 1, 4. Buranın toplamı 16 olarak gelecek. Bazı basamaklarındaki rakamlara verilen doğal sayı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş arkadaşlar. Şimdi 100 milyarlar basamağıyla başlayacağım. 100 milyarlar basamağında 5 olacak. B seçeneği gitti. 10 binler basamağına bakıyorum arkadaşlar. 10 binler basamağında 1 olabilmesi için şöyle bir bakıyorum. 10 binler basamağında 1 olan, burada 2 var, 3 var, burada 1 var. Doğru cevabım D seçeneğinde. Aşağıda verilen kutuların her birinde numaralandırılmış 4'er adet top bulunmaktadır. Sema kutulardaki tüm topları alarak yan yana dizmiş ve 8 basamaklı en büyük sayıyı oluşturmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Sema'nın oluşturduğu sayının binler basamağındaki rakama eşittir demiş. Şimdi arkadaşlar tüm topları alarak 8 basamaklı en büyük sayıyı oluşturacak. Sema'nın oluşturduğu binler basamağındaki sayıyı istiyor. Ben geldim. En büyük dediği için arkadaşlar bakıyorum en büyük rakamım ne? 9. 9, 8, 7, 6, 5. Devam ediyorum. 9, 8, 7, 6, 5. Bunlar yazıldı. 2, 2, 0. Buradaki binler basamağındaki rakamım ne oldu arkadaşlar? 5 oldu. O zaman doğru cevabım B seçeneğimde. Dokuz basamaklı öyle bir sayıdayım ki basamak değerim 90.000. Şimdi arkadaşlar benim sayım bir kere 9 basamaklı ve buradaki sayının basamak değeri 90.000 ise 10 binler basamağında 9 rakamı vardır. Bir kere basamak yerini 10 binler olarak buldum. Çünkü 9 çarpı 10 bin 90 bindir. Buranın 10 binler olması lazım. Bunlar gitti. Doğru cevabım buradan A seçeneği olarak geliyor. Dünyanın Güneş'e olan uzaklığı 149 milyar, şöyle yazalım, 149 milyar 600 milyon metrekaredir. 600 milyon. Sayısının binler bölüğündeki sayının basamak değerini istiyor. Binler bölüğünde arkadaşlar sadece 0 var. Üzerinde birer doğal sayı yazılı olan balonlar aşağıda gösterilmiştir. Bu balonların üzerindeki sayılar kullanılarak 8 basamaklı en büyük çift sayı oluşturulacakmış.
8 basamaklı dediği için şöyle basamaklarımızı bir çizelim. Kullanılan balon patlatılarak tekrar kullanılmayacağına göre oluşturulan sayının binler bölüğü ve birler bölüğündeki farkı istemiş. Şimdi elimdeki rakamları yazıyorum büyükten küçüğe. En büyükleri 9. Sonra 2 tane 8 var. 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5 var, 2 var, 1 var, 0 var. 5, 2, 1, 0. Şimdi arkadaşlar en büyük dediği için en büyüğünden yazarak başlıyorum. 9, 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5. Ama ben buraya 5 yazdığım zaman benim sayım tek bir sayı olacak. Benden çift istediği için 5'i atlıyorum, 2'yi yazıyorum. Böylelikle arkadaşlar benden istediğini elde etmiş oldum. Peki 877'den 662'yi çıkaralım. 7'den 2 çıktı 5. 7'den 6 çıktı 1. 8'den 6 çıktı 2. Buranın cevabı 215 olarak gelecek. Aşağıdaki abaküste 12 basamaklı bir doğal sayı gösterilmiştir. Abaküste gösterilen sayının milyarlar bölüğünü istemiş benden. Şimdi arkadaşlar burası birler bölüğü, burası binler bölüğü, burası milyonlar bölüğü, burası ise milyarlar bölüğüdür. Milyarlar bölüğünde 230 var. Okunuşunu istiyor. O zaman 230 milyarla başladım. Devam ediyorum. Burada 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Yani 215 var. Devam ettim. 1, 2, 0 var. Yani 120. 1, 1, 2 var. Yani 112. Buradan cevabım 230 milyar 215 milyon 120 bin 112'dir arkadaşlar. B seçeneğimi işaretledim. Böylelikle videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.